في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام لوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله تعالى، نفعنا به بعلومه في الدارين، آمين. مكروهات من ناحية فعلها: كف شعره وثوبه، رفع البصر إلى السماء، وضع اليد على خاصرته. Alhamdulillah, segala puja dan puji syukur senantiasa kita panjatkan ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat teriring salam semoga selalu tercurah ke hariban junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta ahli keluarga beliau, para sahabat, kerabat, dan orang-orang yang senantiasa mengikuti jejak langkah beliau, mengikuti sunnah-sunnah beliau dari dahulu, sekarang, sampai akhir zaman. Hadirin jamaah sekalian rahimakumullah, menyambungi pengajian kita di dalam kitab Taqriratus Sadidah sampai kepada makruhatun min nahiyati fi'liha. Kemakruhan-kemakruhan salat ditinjau dari pelaksanaan salat. Kemakruhan-kemakruhan yang ditinjau dari pelaksanaan salat. Jadi, di dalam melaksanakan salat ada kemakruhan-kemakruhan nang ketika kita melaksanakan salat tersebut. Yang pertama, kaffu sya'rihi wa thawbihi. Makruh ketika kita melaksanakan salat itu menyanggul rambutnya. Adakah nang basanggul rambutnya? Apa bahasa kita Banjar basanggul apa? Bagalung. Nah, jadi kalau panjang rambutnya bagalung. Nah, makruh sakalinya. Jadi ibu-ibu nang panjang rambut, jadi ibu-ibu ni lah. Kalau lakian kadada nang panjangnya pinanya. Nah, itu kalau bagalung diurai. Jadi waktu pian sumbahyang, pacul galungannya, urai ja. Ya, jadi kalau kita sumbahyang bagalung, laki-laki kah, bini-bini kah, makruh. Han? Hanyar dangar ja urang bagalung makruh sumbahyang. Pas hanyar ja jua, ya kalau pada dangar. Nah, jadi urang bahari itulah, nini-nini, kai-kai bahari itu manangati jangan bagalung jar. Terutama ada jamaah bebinian, ya, kan bebinian sama bebinian jua nang melihat, itu jar sidin bila bagalung hurai galungnya, pacul. Kanapa jar? Kada tahu ai ja, aku dipadahi guru bahari kaya itu jar, arwah kai kaya itu jar. Nah, kada tahu, cuman ditangati, nasnya, dalilnya kada tahu, seakan makruh. Aku kada suah mandangar jar makruh. Nah, tapi sidin pas ada pernah mandangar bahari, nah, guru. Nah, jadi ada nang pernah mendengar, ada nang kada pernah. Nah, jadi pas kita terbuka ini, oh, sakalinya kaffu sya'rihi, bagalung itu sakalinya makruh di dalam sumbahyang. Nah, jadi nang panjang rambut tu biasanya babinian. Nah, jadi pacul ai galungnya. Pacul galung. Jadi jangan bagalung. Lamun kada handak makruh. Makruh tu kan mengurangi, mengurangi nilai pahala daripada ibadah sembahyang kita. Nah, siapa ada bayi mamacul galung tu parahatan sumbahyang, kena galung pulang limbah tuntung. Nah, Ngalih jar. Nya ngalih kada apa jua pang ya kalo. Nya makruh banar aja, kada nang batal kada. Nah, kada batal kada, cuma makruh. Nah, ya supaya kita ketahui bahwa begalung itu makruh ketika sedang dalam keadaan sholat. Wa tsaubihi, makruh jua manggulung tangan baju ni nah. Tangan gulung apa, tangan baju ni kammihi, baju atau gamisnya digulung. Apa bahasa kita tu lah, bagulung tangan baju tu napa? Balipat tangan, balipat tangan baju. Nah, kaya Presiden Jokowi tu biasanya kan, nah, balipat kan. Nah, itu di dalam sembahyang makruh jua. Bujurakan, nah, bujurakan. Jadi biasa panjang-panjangnya. Jangan dilipat. Bila dilipat bajunya atau lengan baju, lengan gamis, itu di dalam sembahyang hukumnya makruh. Nah, jadi bagalung makruh, malipat tangan baju makruh. Kemudian apalagi nang makruh di dalam sembahyang? Raf'ul basari ilas sama. Memandang ke langit. Raf'ul basari ilas sama. Jadi mengangkat pandangan mata ke langit. Ke atas nih nah. Nah, itu makruh. Kenapa? Karena kita disuruh di dalam sembahyang, pandangan kita fokus ke tempat sujud. Jangan pulang bepajam, makruh jua bepajam. Jadi mata kita fokus bebuncilak memandang ke arah ke tempat sujud. Jadi lalawanannya adalah memandang ke jihat atas, atas langit. Nah, jadi kalau kita memandang ke atas, makruh. Apalagi sambil maitihi lampu, mau bagusnya aja lampu ni berapa lah harganya, atau melihat cacak-cacak di dinding ni lah. Nah, cicak-cicak di dinding melihatnya basasah, melihat inya kawin segala macam. Makruh banar ini. Nah, jadi di dalam sholat ya kalau nang ngaran makruh itu mengurangi kekhusyuan kita sholat. Nah, pas saja kita supaya khusyuk tu memandang ke tempat sujud, jangan ke atas. Soal ke atas dia taitihi macam-macam. Lampu lah kena taitihi, cacak lah taitihi segala macam, kamera lah taitihinya, kamera ada aja tu lah. Cuma kamera kita ni masih kurang ya mana. Ya kalo, apang pas di-zoom ya kalo pas ada urang maambil anu semalam, urang maling nih. Nya ada jua maling sempat sembahyang, ada jua. Maling sempat sembahyang, adanya balalihat aja bila ada urang lingah, diambilnya tas urang atau apa urang, HP urang. Jadi kita bahati-hati ya kalo. Karena kamera kita masih belum cukup menangkap supaya anu nang jelas muka urang tu nah. Nah, jadi kalau kameranya sudah bagus, ini sudah nang larang nah, kawa kena. Semalam berapa orang tertinggal tas, orang tertinggal tas, hilang HP-nya hilang, duitnya dalam situ hilang, berapa, 5 jutaan kah? 7 jutaan kah aja lah. Hah? Sekali diganali gambar orang nang maambil itu, kada kalihatan, kada jelas. Pina hirang sebukuan mulai atas sampai bawah hirang aja, jadi kada kelihatan. Jadi kamera kita masih kurang. Mudah-mudahan aja ya kalau ada kena duit labihan banyak kawa menukar kamera nang nampak, nang jelas, nang tercanggih jua tuh. Nah, supaya kawa maminandui kalau pina jamaah ada nang kaya itu tadi, ada maling atau ada teroris dan lain sebagainya masuk ke masjidnya, nya ada jua nang sesambilan baibadah, sesambilan balalihat mencari kesempatan, kok mun ada urang lingah diambilnya ampun urang. Nah, ada jua nang kaya itu. Jadi kita supaya waspada ya, kalau perlu jua alat-alat semacam nang canggih itu untuk melengkapi di masjid kita. Nah, jadi makruh memandang ke jihat atas, ke langit tadi, perhatan sumbahyang. Kemudian yang ketiga lagi, wad'ul yadi ala khasiratihi, makruh perhatan sumbahyang bakacak pinggang. Makruh. Yang ini sembahyang ya. Nah, Kalau Maliki kesembahyang kayak ini aja, kalau lurus nah, buhan mazhab Maliki. Allahu Akbar. Kalau kayak kada ada kalau lah orang kacak pinggang. Jadi kalau orang bakacak pinggang itu makruh. Wad'ul yadi ala khasiratihi, meletakkan tangan atas pinggangnya, artinya bekacak pinggang. Nah, kada batal kada aja sembahyang pian bakacak pinggang. Nah, sambil apakah ya kalau kesakitan pinggang kah, nah sambil memicik. Nah, makruh. Kemudian nomor 4, mashu jabhatihi wa taswiyatul hasa fi mahallis sujud. Nah, yang keempat makruh mashu jabhatihi. Melap keningnya, dahinya, atau menyapu. Nah, melap ratan sumbahyang tangan nah. Baik karena ada debu atau pasir nang menempel di dahi, atau karena keringat biasanya. Nah, tapaluh sumbahyang, AC-nya mati, kipas angin kadada misalnya nih. Nah, tapaluh. Nah, lalu pian memusut dahi nah. Nah, supaya jangan gugur ke mata. Padahal ini ada aja sudah menahannya nah, supaya jangan gugur ke mata. Allah Ta'ala meulahakan. Nah, ini bulu napa ngarannya nih? Nah, bulu kaning kah? Nah, tambah pulang nih, ada pulang bulu mata, ada pulang. Nah, dua tantang Allah Ta'ala mau menjagaakan supaya jangan gugur ke mata. Nah, Allah Ta'ala dua tantang kada gampangan. Nah, lalu kita ratan sumbahyang, kita sapu tadi. Nah, sekali. Lamun yang kaya ini batal sampai tiga kali berturut-turut. Nah lah, sekali, dua. Nah, berapa kali jadinya batal. Nah, jadi makruh manyapu kaning atau dahi nang dirasa-rasa ada paluh tadi atau ada pasir nang menempel di dahi. Kalau kita sapu, nah itu makruh. Kemudian wa taswiyatul hasa fi mahallis sujud. Nah, ketika kita hendak sujud, nah menyapu pulang tempat sujud nih. Nah, kalau pang tempat sujudnya bedebu karena kaumnya kada menyapui masjidnya umpamanya nih nah. Nah, bedebu masjidnya atau tempat sujudnya tadi, pian handak sujud, nah pina ada debu lalu ai pian sapui dulu. Nah, itu makruh. Biar aja. Hanya kada apa-apa jua baya debu itu ya, kalau asal jangan tahi cacak aja. Mau pun tahi cacak pian kanaakan dahi pian. Nah, itu menempel batal jadinya kena. Kecuali langsung kena di anu dibuangi. Nah, itu. Jadi kalau tahi cacak ada di pasujutan langsung aja pian kepinggirakan. Pian katik setumat. Jadi jangan pian sujuti tahi cacak tu tadi. Nah, batal jadinya, bawa najis. Nah, jadi menyapu dahi karena pasir atau karena paluh tadi makruh haratan sumbahyang, kemudian handak sujud, kemudian membersihkan tempat sujud, menyapu dengan tangan tadi juga makruh. Kemudian yang nomor 5, an-naqru fis sujudi kal ghurabi. Makruh di dalam sujud itu an-naqru fis sujud, terlalu cepat di dalam sujud. Kal ghurabi, seperti burung gagak, artinya terlalu cepat. Nang kaya ayam mematuk. Nah, hampir-hampir tidak ada apa tuma'ninahnya. Allahu Akbar. Kaya ayam mematuk, kaya burung gagak mematuk. Nah, itu makruh jua. Nah, lamun sampat tertinggal tuma'ninahnya kada makruh lagi, batal karena tertinggal rukun. Lamun sekedar capat banar aja tadi makruh. Kemudian yang keenam, jilsatul iqa'i kal kilabi. Suratuha an yaj'ala alyataihi 'alal ardi wa kadzalika rijlaihi wa yansibu saqaihi. Duduk iqa' ngarannya. Apa lah duduknya iqa' nih? Wa huwa ay yajlisa ala aqibaihi fayasunu walakinnal iftirasyu afdalu. Nah, kal kilabi suratu an yaj'ala alyataihi al ardi wa kadzalika rijlaihi wa yansiba saqaihi. Nah, itu makruh. Duduk seperti kilab, anjing. Jadi duduknya itu burit diandak ka lantai, batis ditegakakan. Jadi dua batisnya, dan wa yansiba saqaihi, menegakkan kedua batisnya. Jadi burit diandak ka lantai, duduk iftirash kaya itu. Nah, ini makruh. Kada batal kada, kaya apalah. Nah, yansiba. Sakit pang itulah, tapi mun urang tabiasa nang kaya itu, pina nyaman aja, kaya kananakan tuh nyaman aja duduknya kaya ini nah. Nah. Sakit pang nih nah, buritnya langsung. Ada kita kan ini diandak lo. Nah, ini kaya ini nah. Ada lah pian melihat. Buritnya langsung diandak. Nah, itu makruh. Kemudian al-julusu maddan rijlaihi lil qiblah. Makruh menjulurkan kakinya ketika duduk tasyahud dan duduk antara dua sujud. Jadi urang duduk tasyahud, duduk antara dua sujud bahunjur. Bagi nang kadada ojor napa-apa. Nah, kalau urang kada kawa duduk tadi, bahunjur, batisnya sakit, bakujuran aja tuh kada apa-apa. Paksa ya kalau bahunjur arah ke kiblat itu. Nah, tapi kalau urang kadada napa-apa, makruh ia bahunjur tadi, kakinya diunjurakan keduanya ke arah kiblat. Boleh aja duduk antara dua sujud atau duduk iftirash, duduk tahiyat nang kaya itu. Nah, tapi makruh tadi lah. Kemudian yang kedelapan, al-iltifatu biwajhi li ghairi hajatin. Makruh di dalam sembahyang lagi berpaling-paling dengan mukanya li ghairi hajatin. Kadada hajat napa-apa. Panu sana maitihi, sana paling-paling ni lah. Paling-paling melihat di sebelah menyebelah. Nah, itu makruh. Tapi kalau dadanya umpat bepaling, nah, batal. Kada makruh lagi. Nah, ini kan pala aja nah nang bepaling. Nah, ini nang makruh. Tapi kalau sampai dada, nah, sambil apa ngaran itu, nggeripok. Nah, dah kalau rajin nah orang nah, rasa panat pinggangnya. Nah, di dalam sembahyang nih nah, nggeripok. Nah, batal karena dadanya ini bepaling daripada kiblat. Tapi kalau kepalanya aja nang paling-paling, nah itu nang makruh. Kemudian lagi al-basqu fi ghairil masjid an yaminihi au qubalatihi. Al-basqu fi ghairil masjid. Makruh baludah ini pada selain daripada masjid lah. An yaminihi, daripada sebelah kanannya, au qubalatihi, atau ke mukanya. Nah, ke muka itu atau ke jihat kiblat. Jadi makruh. Tetapi kalau dalam masjid haram hukumnya. Beludah dalam masjid atau lantai masjid atau karpetnya. Nah, kalau kita terpaksa harus beludah jua, maka meludah tadi pada lengan baju atau kantong baju. Makanya kantong baju, kantong gamis tu sebelah kiri. Adalah nang kantong sebelah kanan, kadada kalo. Nah, itu untuk apa? Untuk kita bisa, kalau dalam keadaan tertentu kita bisa beludah di situ. Atau kita badahak. Nah, Dahak itu kan dari atas ini lah. Nah, kalau ditaguk batal sembahyang. Nah, jadi solusinya lamun kita batuk bedahak, nah, jadi kita buang, kita ludahakan ke kantong kita nang sebelah kiri. Jangan ditaguk. Batal sembahyang. Nah, apalagi paratan puasa maginnya. Nah. Kena limbah tuntung sembahyang hanya berasihi. Kenapa? Karena itu kada najis. Jadi dahak ludah kada najis, kada. Boleh aja tabawa sembahyang, kada apa-apa. Nang ditaguk tadi, kalau ludah kada apa-apa. Nang kalau dahak, nah ini, itu nang batal dalam sembahyang. Jadi jangan ditaguk. Mun paratan puasa kada duanya malah batal bila pian taguk. Paratan sembahyang. Ya, kalau puasanya batal, sembahyangnya pun batal jua. Han. Nah, jadi solusinya tadi, pian ludahakan ke sebelah kiri, buat ke kantong baju. Atau misalnya ada tisu, nah, ada tisu, nah, anu di tisu. Atau sapu tangan. Jadi kada apa-apa tabawa sembahyang, kada apa-apa itu. Nah. Tapi kalau dari dalam parut, nah, dari dalam parut itu ngarannya muntah. Nah, muntah itu lalu kita kanaakan di baju, itu banajis. Nah, itu mau kada mau pasti diludahakan. Nah, jangan sampai kita buat dalam kantong, batal sembahyang kita karena membawa najis. Nah, ini jadi perbedaan antara dahak tadi lawan muntah. Ya, hati-hati. Nah, muntah ini pokoknya nang dalam parut lah, kada musti nang banyak lah, sedikit pun iya jua. Kalau datang dari parut, hati-hati. Nah, jangan pian taguk, lamun paratan puasa batal. Sumbahyang batal jua, karena dihukumi makan, minum. Nah, hati-hati kalau pian sumbahyang, itu misalnya kita banyak minum. Banyak minum itu kan bisa mariga kalau lah. Nah, mariga lalu takaluar riga tadi nang dalam parut tadi. Nah, itu ngarannya muntahan, walaupun sedikit. Jadi kalau ada keluar itu walaupun sedikit dikeluarkan, diludahakan. Jangan ditaguk dan jangan jua di apa, dikenaakan ke pakaian kita karena itu najis. Nah. Kemudian al-qiyamu ala rijlihi, al-qiyamu ala rijlin wahidatin wa huwa ma yusamma as-safnu. Makruh sumbahyang itu berdiri di atas satu kaki. Itu dinamakan as-safnu ngarannya. Adalah sumbahyang orang berdiri di satu kaki. Nah, asa panat jar berdiri sebelah, orang didiriakan sebelah diangkatnya. Begitu pulang beganti pulang nang kiri misalnya didiriakan, nang kanan diangkatnya. Nah, ini makruh. Berdiri di atas satu kaki. Kada batal, kada, cuma makruh. Nah, kalawasan misalnya imamnya panjang ayatnya satu juz, nah, tarawih umpamanya, nah. Nah, itu bisa panat tuh berdiri. Nah, ya bisa baangkat batis sebelah tuh. Baangkat batis sebelah. Nah. Jadi makruh hukumnya berdiri di atas kaki, satu kaki. Kecuali orang tuh dasar batisnya satu aja, nah, sebutingnya anu diamputasi misalnya. Nah, itu kada apa-apa, memang dasar batisnya sebelah. Nah. Kemudian lasqu ihdar rijlain, lasqu ihdar rijlaini bil ukhra lirrajuli wa huwa ma yusamma as-safdu. Mendempet salah satu dua kakinya dengan yang lain. Nah, lirrajuli wa huwa yusamma As-safdu. Jadi batisnya berampit keduanya, makruh jua. Balampit. Orang kan nang sunatnya sejengkal kalau lah sakira. Orang sebelah belakang tuh. Nah, kita sekedar sekilan. Jadi berdirinya tuh nah sekedar sejengkal sekilan. Jadi kalau dirampitakan nang kaya ini makruh. Kemudian yang ke-12 lagi at-tasybiku lil asabi'i. Nah, makruh pulang balasuk tangan. Nah, rahatan sumbahyang balasuk tangan. Jadi barasuk tangan ini sebenarnya menyerupai orang Yahudi dalam berdoa. Nah ya, kita jangan menyerupai dalam ibadah urang. Nah, iya nang paling ada guru-guru rajin tuh bilanya duduk kaya ini nah. Kada mau sidin barasuk tangan tuh, pasti paling kaya ini nah. Nah, jar. Nah, ujung-ujung jari-jarinya nang disampukakan sidin. Kada mau barasuk nang kaya ini. Nah, bila barasuk kaya ini makruh karena menyerupai orang Yahudi berdoa. Jadi orang Yahudi berdoa barasuk tangan kaya ini. Tasybiq ngarannya. Nah, tapi ada orang ada ijazah musalsal, musalsal musafahah, musyabakah, musafahah itu bersalaman, kemudian barasuk tangan lawan guru. Itu ada musalsalnya. Nah, barasuk tangan lawan sidin nah. Barasuk tangan. Jadi bersalaman, barasuk tangan itu musyabakah ngaran tasybiq. Nah, barasuk tangan itu ada musalsalnya. Nah. Jadi di dalam sumbahyang tasybiq tadi makruh karena menyerupai orang Yahudi. Kemudian yang 13 as-salatu mukhtasiran. Sumbahyang bakacak pinggang tadi lah, nah sudah tadi. Sumbahyang bakacak pinggang. Kemudian yang ke-14 al-ihtizaru yumnatan wa yusratan. Menggerakkan tangan ke kiri dan ke kanan. Nah, tangan ke kiri dan ke kanan digerak-gerakkan seperti kayak orang memukul. Karena itu kelakuan tadi tidak layak di dalam salat. Nah, sumbahyang. Ada aja tuh nang kaya itu, rasa napakah mulai nang. Ujar. Sia nang di higa kalau pina kana. Apa sia dibalas orang, orang betampar di masjid. Nah. Jadi nang makruh tadi menggerak-gerakakan tangan kiri maupun kanan. Nah, sekali lamun nang sampai ke ini tadi nah berapa kali batal jadinya. Bila tiga kali berturut-turut. Kemudian yang 15 ayyurawwiha ala nafsihi fi shalah. Maliga-ligaakan dirinya di dalam salat atau banyaman-nyaman di dalam salat. Sambil bekipas misalnya. Sambil bawa kipas angin. Ini ada kalau kipas angin nang becesan tuh nah sambil dibawa. Nah, itu ngarannya tuh makruh. Yurawwiha ala nafsihi fi shalah. Kemudian lagi 16 wad'ul yadi ala famihi aw anfihi bila hajatin. Meletakkan tangan atas mulutnya atau hidungnya dengan tiada hajat. Jika sumbahyang nah kada ada napa-apa hajat. Banu menutupi mulut, menutupi hidung. Nah, jadi menutup hidung dan mulut ketika salat makruh. Kecuali ada hajat. Nah, ada hajat. Menguap kah umpamanya supaya jangan terlalu lebar banar menguapnya, kena dimasukinya oleh nyamuk atau lalat. Kalau temakan nyamuk, temakan lalat kena. Menguapnya bila kada ditutupi bisa masuk pian. Nah, Lalat, nyamuk, atau napa lagi nang banyak nang anu tu, nang bunyi bedengung tu, rangit kan itu. Nah, itu ada hajat. Lamun kada ada hajat, makruh hukumnya menutupi hidung, makruh hukumnya menutupi mulut. Nang kaya bemasker tuh, ya kalo. Nah, kada ada hajat, kada ada hajat apa-apa, makruh bemasker. Lamunnya ada hajat, nah, karena itu tadi misalnya takutan kalau pina sebelah ni wahin atau apa misalnya, masuk ke kumannya gin wadah kita. Nah, itu ada hajat ngarannya. Nah. Kemudian lagi syaddul wasat. Nah, itu mangancangakan ikat pinggang. Talalu kancang ikat pinggang nih. Karena asalnya ikat pinggang atau panding itu daripada orang Yahudi jua ketika beribadah. Jadi mereka bapanding, baikat pinggang. Nah, jadi kita kada usah bapanding-panding, ya kalo, nah. Ngalih bahinak. Lamunnya bapanding, apalagi pisit pulang. Nah, itu. Jadi makruh. Kecuali orang nang tulak haji, tulak umrah itu, ya kalo, nah, supaya jangan sampai kalihatan nang itu tapacul anu ihram nih lah, maka kada basalawar kalo. Nah, jadi untuk manguatakan itu diandaki pandingnya, pandingnya nang kada bajahit pulang kalo. Ya kah? Kemudian muqaranatul imam fil af'al, makruh maimbai imam. Apa-apa baimbai tarus lawan imam. Sujudnya baimbai, i'tidal baimbai, semuaan maimbai gawian imam, makruh. Batal kada, cuma makruh. Nang batal itu badahulu pada imam dua rukun atau tadudi pada imam dua rukun. Itu batal. Imam sudah sujud, nya masih badiri aja, nah, itu batal. Kecuali orang nang memang darurat tadi, orang keadaan orang itu tadi lambat banar badiri berangkat, kalamakan kah atau ada sakit kah apa, nah, itu kada apa-apa inya. Jangankan dua rukun, tiga rukun ya kada apa-apa tadudi. Kemudian makruh lagi at-tasa'ubu, manguap. Jadi lamunnya kawa ditahani manguap. Apalagi sampai bebunyi pulang. Oh, ya. Batal. Karena apabila sampai dua huruf bebunyi, batal sembahyang. Oh, itu berapa huruf tuh? Atau sehurup tapi panjang, huruf mad misalnya. Huruf mad itu terdiri dari alif, waw, ya, i, ya. Nah, itu panjang tuh. Bila mengatakan i, u, nah, sampai dua huruf jua ngarannya tuh, bila huruf mad tuh, maka berarti panjang. Batal sembahyangnya. Apalagi bebunyi. Nah, bebunyi nang menimbulakan huruf, bunyi-bunyi nang menimbulakan huruf, maka batal sembahyangnya. Contoh, tanahnuh misalnya, badehem. Dehem itu batal sembahyang. Karena menimbulakan huruf. Nah, berapa tuh? Apalagi sampai dua kali. Apalagi panjang. Karena berdehem itu bisa dianggap perkataan, kalam. Jadi sama dengan bepandir. Jadi sama dengan bepandir hukumnya. Kenapa? Karena kita, kebiasaan kita, bedihim itu sama dengan bepandir. Contoh, kita misalnya ada bebinian lalu. Nah, itu sama dengan bepandir, menagur atau menyapa si bebinian itu tadi. Nah, jadi di tempat kita itu sudah umum tuh. Jadi dehem itu termasuk kata-kata, termasuk pander, dan itu ada hurufnya. Nah, kecuali, nah, di dalam kitab-kitab fikih diterangkan, boleh kita bedihim ketika sandat membaca rukun. Nah, sakadarnya aja jua, misalnya Fatihah, apalagi takbiratul ihram, apalagi tasyahud akhir umpamanya. Nah, itu boleh. Ketika sandat rakungan ada kawaya betuyuk, boleh kita badihim sekedar untuk supaya kawa membaca itu tadi nah. Nah, jadi banyaklah. Kemudian ada lagi batuk, menimbulkan huruf jua. Ini batuk nang disengaja. Karena batuk itu juga bisa isyarat. Nah, itu sama kayak badihim. Itu termasuk kata-kata jua. Karena kita bisa memberi isyarat kepada seseorang dengan batuk. Jadi kata-kata jua itu jadinya. Berapa huruf? Nah, kecuali kita kada tahan lagi, batukan, dasar batukan, nah itu kada apa-apa. Apalagi lah menimbulkan bunyi merintih. Orang merintih sakit parut kah atau apakah mesti. Nah, itu berapa huruf nang keluar? Jadi merintih masuk jua, batal jua sembahyang. Apalagi lah tertawa. Itu berapa huruf? Nah, jadi menimbulkan huruf, batal jua tertawa. Kecuali nang kada menimbulkan huruf. Nah, tapi misalnya bujur kada bersuara tapi nang bedelidik. Nah, masuk menangis jua. Menangis. Kita lihatlah, ada beberapa imam-imam lagi nang di luar kita adalah imam-imam di Timur Tengah misalnya. Paratan sumbahyang menangis, bahkan besisigan bebunyi. Nah, tapi kita ihtimalkan, kita mazhabnya lain pada kita. Jadi kada apa-apa buhan sidin karena mazhabnya lain. Kalau kita Syafi'i, nah Syafi'i batal karena menimbulkan huruf. Kemudian menghembuskan pulang mulut kapadasan. Uf, uf, uf. Babunyi kalau tak? Nah, baik di mulut maupun di hidung. Nah, jadi jangan main-main. Nah, itu batal. Kemudian bersin pulang nang diulah-ulah lah, lamunnya kada tahan tadi kada apa-apa, itu darurat ngarannya. Nah, itu di antaranya. Nah, nang batal tu tadi lah. Itu belum sampai lagi ke situ kina, nang ini hanya nang makruh-makruh aja. Kemudian al-isyaratu bima yufhamu li ghairi hajatin, memberikan isyarat yang memberikan paham nang kadada hajat, main-main. Makruh. Kemudian farqa'atul asabi', farqa'atul asabi', menggeripukakan jari. Bebunyi kalu lah digeripukakan. Nah, bebunyi. Nah, jadi ratan sumbahyang menggeripukakan jari ini makruh. Baik jari tangan maupun jari kaki. Nah, batis itu jua, nah sambil anu batis kada beranai menggeripuk itu. Nah, makruh. Kemudian yang terakhir al-istinadu ila ma yasqutu bisuqutihi, basandar di tihang atau sesuatu nang apabila sandarannya itu dilepas maka ia akan terjatuh, dinding umpamanya. Nah, jadi makruh basandar di tihang maupun di dinding. Nah, itu. Itu beberapa nang makruh-makruh di dalam sembahyang. Kemudian kena menyambungi bab mubtilatis shalah, nang membatalkan di dalam salat. Nah, mudah-mudahan apa nang kita baca ada manfaatnya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni segala dosa dan kesalahan kita zahir dan batin, menerima segala amal ibadah kita. Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan rahmat yang luas, selamat dunia dan akhirat, mati beriman sempurna, segala hajat kabul, hajat dunia maupun hajat akhirat, dan mudah-mudahan kita diwafatkan dalam keadaan husnul khatimah, dikumpulkan bersama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam syurganya. Amin. Allahumma amin ala tilka niyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا وزدنا علما. والحمد لله على كل حال. نعوذ بالله من حال أهل النار. نسألك حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك. اللهم استر عيوب معلمينا عنا ولا تذهب بركات علومهم عنا يا كريم. اللهم ارزقنا الإخلاص في طلب العلم وفي نشره وفي جميع الطاعات. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.